tseo ka yona ke ntho e mpe ha o e taste ka bongwe ba yona ho etsa mohlala flouru ile yona fela ha o e nka o e koma ha ina tatso ho hang empe ha e latswe baking powder ha o e nka o yona e le nngwe fela ha se ntho e monate ho hang ile ha e latswe o nka letswai le a baba ha se ntho e monate o nka mahe wa tshwatla wa ja lona fela le jwalo ha se ntho e banyele hore ena le tatso o nka bodi ba carbonate of soda ntho eo e le yona bojwalo ha se ntho e monate empa hona le ntho e makatsang ha o nka flour ena o nka baking powder ena o nka tsena tsohle mahe ba carbonate of soda o di kopanya nka e lengwe mme ka hara sekotlolo sena se le seng ntho tsena kaofela ha tsona di tlo o etsetsa ntho e banyele hore e monate ka tsela e kgethehileng mme ha o qeta fela ha o qeta ho di kopanya ka hare ho sekotlolo sena sa hao o a dinka jwale hona le process e nngwe e santsane e tlameha hore tlhama ya hao e tlo feta ho yona tlhama ya hao e santsane hore e tlameha hore e tlo feta mohlomong o etsa dikuku tsa hao ka botlolo o santsane o tlo itampa tlhama ena ya hao o santsane o tlo e hatella ka lebotlolo ha o qeta mohlomong dikuku tsa hao o tlo di etsa ka shape ya kgalase e leng sekele o tla bo hatella mane ka ntho ka glass ya hao ho etsa dikuku tsena tsa hao ho etsa shape ena ya dikuku tsa hao mme ha o qeta ha o bolele ho qetile jole dikuku di fedile o so o ka ja o sa etsa process e nngwe hape ho tlameha hore dilo feta onto nako e nngwe ya ho phamisitse mollo ka tsela e ikgethileng ya ho phamisitse mollo wa hao ka tsela e phahameng haholo dikuku tsena ho tla tlameha hore di tjhe ka fatshe pele ha o qeta o tle ka hodimo o di lokise hantle ha o di ntsha mane ke ntho e monate ke ntho e hlabosang ke ntho e mang le mang a e kgallang fela e qadile kae e qadile mane nthong e mpe e salatseng ke batla hore ntsatsing dina la ka jeno ke batla hore momamedi ke a tseba hore ha o sheba bophelo ba hao ha o sheba tsela eo o fetang ho yona hana jwale ha hona eng kapa eng e banyele hore ya hona tefela mohlomong ke bua tjena le wena momamedi hona le motho e banyele hore o tobane le seemo mo ba ile hore batho ba mohloile o tobane le dintho mo e banyele hore ntho engwe le engwe a re ngwa etsa ha hona eng kapa eng e atlehang o kopana le ditlholeho o kopana le batho ba mo rejectang o kopana le batho ba banyele hore ba mo jwetsa hore you are good for nothing ha o kekebe wa atleha wena wa etsetswa katleho o nahana o mang wena ke batla hore ntho tsena tsohle momamedi ha ebe dintho tse o bopang di se monate di le jwalo ha ebe dintho tse o bopang hore ha o tlo go jwetsa toro ya ga o fela re ra jwale wa iqapela jwale wena o gotlela ka ditoro o gotlela ka ntho tse beng le hore ha di kekebe tsa etsahala ha di soka di etsahala le ka mohla o le mong momamedi mamela ntho e bopang ntho e banyele hore ya hlamatseha ke ditlholeho ke dintho tsohle tse mpe tse banyele hore di fitile mono mme momamedi ka morao hore o nono phehelle o tswelle pele o lokisana le bophelo ba hao la o utlwa mantswe a o behang fatshe empa o ntse o tsitlalletse o ikemiseditse hore o lo fihlella se o batlang ho se fihlella tseba hore o santsane o tlo feta ka hare ho mollo jalo ka ha hlama ena ya rona e ba ile hore tlama hore e kene ka hare o ndo e kene ka hare ho mollo mamela momamedi ha toro ya hao sentse e tlo phethahala tseba hore o tlo feta ka hare ho mollo tseba hore ha toro ya hao sentse e tlo phethahala hona le dintho tse ba eng le wena o tlo utlwa hore ka ha o kgone ho di mamella o ipotse hore nna jwale ke ya entse ile jo ka ha tama dintho di loke ka go senya le ho feta hopola hlama yane ya hao e se e kopane e so entse shape ya tsona ha o e sheba o le motho a sa tsebeng o tlo tjho ga ntho ngwe le ngwe tsela hantle empa santsane hloka hore fete ka hare ho mollo momamedi mamela toro ya hao ha sentse e tlo phethahala hona le mollo o tlo feta ka hare ona mollo ona o lokisetsa hore o tlo ba ntho e hlabosang ka la hosane mang le mang o tla ba o enjoya empa a sa tsebe mo o fitileng teng momamedi ha ke etsa mohlala ka taemane
ba bohle taemane re rata se e phethahetse, empa process e fetang ka hare ho yona e boima haholo. Tsohle tsena di feta ka hare ho mollo, tsena tsohle di feta ka hare ho ntho e bang e le hore wena jwalo ka motho ha o ke be wa di mamella. Ke rata ho etsa mohlala, ke re mang le mang ha o ka mo botsa hore role model ya hao ke mang, ba tla ba o fa batho ba fapaneng. Nelson Mandela, mang a re mang, mara ha o mmotsa hore are you willing to pass through what he passed through, awa nna ke be ka e kgona taba eo, mara o batla kapo o mo nka jwalo ka role model ya hao. So ntho ke batlang ho e tjho mo mamedi ke eng kapa eng o fetang ka hare ho yona e sa hlaboseng, o bonahala e se natatso e le jwalo, ho bonahala e le boima e le jwalo. Tseba hore ke ho bopa toro ya hao hore hosane e be something great, hore hosane e be ntho e bang e le hore mang le mang o tla ba opa matso hore ne re sa nahane hore o tla fitlhella mona. Hoba hangata ke etse mohlala ke re batho ba e bang e le hore ba atlehile ditorong tsa bona, mererong ya bona, tjhebelong pileng ya bona, ke batho ba ileng ba re le ha o le tjena ho sa tsotelle hore o bima jwa motho nana nna le ha ho le tjena a nna tswella pele. Ka ho ke batla hore ho wena tsatsing lena la kajeno momamedi se ka ngongoreha haholo ka ntho tse etsahalang wena, fela tsitlallela ho lwanela toro ya hao, tsitlallela hore o lwanele o fihlele seo e leng kgale e le tabatabelo ya hao. Nna la ka lebitso ke Teboho, ke Morambele, ke tshoka mehla ke re ke mokoko monyane Rammetjane, re bone moholo ko botlanya le ona o ikutlwi o khalla ho ko botlanya. Hopola momamedi hore mantswe a e bang le re tsamaya ka ona boholo ba nako ke a hore ha o kekebe wa dumela torong e bang o sa dumele ho motho ya jereng toro. Ka mantswe a hore batla hore fela hore o tlo o dumele torong ya hao, qala pele ka ho dumela ho wena. Bana beso tanki ke a leboha ha momamedi a nne a je monate fela. He ka be ke ntse phoso e kgolo, ka be ke ntse phoso e kgolo tsatsing lena la kajeno.